urang pariwisata, Bang. Jadi, ambo dak pengen, bukan ambo dak mau bayia, ambo tetap mau bayia, cuman kito ikuik ajo aturan apa. Kok ndak ado ambo minta tiket, ma tiket? Ma pakai tiket ya, Bang? Pakai brizzi yang Iyo, iyo, pakai brizzi. Iyo, ambo ado brizzi, ado ambo. Ayo 10, Bang, iko pakai itu, Bang, kartu tu, Bang. Kan ndak ado ambo brizzi. Kok brizzi ambo? Ado brizzi. Yo, pakai brizzi lah, maksud. Dolar, Bang. Gunanya kan. Beko kalua ambo bayia. Serius. Kalau ndak, tando oto ambo. Iyo, ambo paham. Tetap ka ambo bayia beko. Tetap ambo bayia beko. Serius. Hah? Iyo, beko pasti ambo bayia. Emang ada perbedaannya? Hah? Ada perbedaannya? Ndak, samo-samo mambayianyo. Kan ambo tetap ambo bayia ko. Kalua ambo bayia ko. Dah masih siko ko kan. Ambo santai, yang paling sajam. Nah, di, turuik ambo dalam.